Báiyain, soó yá ekkán bídiyo dahái age tuáñráre aññí deikkóniya, e soó, hondilla zulúm ókkol gorér añárar koume. Hoçé innin, hoçé hoó sai, Bangladecór rifuzi kemp, ziyán ekkán niki Musora buli hoó, Musora bazaror hétmazi. Hotá buijjó né? Aññí tuáñráre fotó dahái age hétmazir, e soó yá, e deikkóniya, hétmazir fotó. Toi e bídiyo gán céar goríba de onora, endilla gorí céar goríba, e hétmazi bái ibár hañsé foijjonto foóñse fán no. Kiyólla, endilla zudi códdo dekíle, añárar koumor uore already zulúm, zulúmor uore zulúm nizor koume gorédde híyanolla buli bon goríbar hók aññí ezzonor no, onorar hók asé keén? Te hétolla bídiyo céar goró ítarar hañsé foijjonto. Thík asé né? Tóile aññí fura detail hoiyúm, onora please bídiyo age céar gorí do, céar gorónor fore aññí iín keén de, kiyólla aiccí de, aijja onorar montú yián fura detailor sáte hoiyúm. Foila cúrur modde endilla Musora ziyán asé híyanor hétmazi buli no, aró bicí bicí hétmazi ókkole zala fura gorédde né aññí zani, onorattún ottú lombor diba dohóra, ibá Nur Kamalor lombor, héndilla aró honikka zala de dekíle, ocánti gorédde dekíle, onora yó endilla bídiyor sáte, dokumentor sáte, rekódor sáte, fotór sáte zudi onora doódde dekíle, incáalla onorar ham aññí gorí diyum. Hétolla hoóidde mor báiyain, aññí bogor, mane ki, dokument sára honó ham nogorí. Onora dokument dahái age soó yá, hondilla gorí thiañ tulódde, fura detail hoiyúm. E Musora bazar iánor modde 350cán duan asé. Tóile 350cán duanor modde hétmazi Azumulla hoóde íte dhili 20 thiañ dóre tulé. Hotá buijjó né? Tóile mace aiyé de kula hale total hodún ar sairgán dabar duan asé. Dabar duan tulóde mace 5000 thiañ. Hotá buijjó né? Tóile emmotto, dhili 20 thiañ dóre dekíle mace 600 thiañ dóre, 350 maincóttu mace 600 thiañ dóre lode eriya. Tóile endilla gorí bekkín thiañ tulí ane, e dehódde hétmazi Azumulla, ite thiañgín bekkín há feler, maincé zudi héndilla abas tabas dito sailé, manúic íbaré zulúm gorér, endilla becá becí ocánti ferecani gorédde, ziyán ekkán niki Musora kemp asé Bangladecór modde. Tóile hétmazi Azumullaré onora sinó yó, bicí bák maincé nosinó de hítara yó sinílo. Ar thiañ hondilla gorí tulódde, thiañ tulódde héndilla bídiyo aññí onora daháir, onora soó. Deikkóniya, e soó yá. Dehón no bái, hondilla zulúm, already añára ek zahattú zulúm háiyore aigiyói. Yahón nizor koume añáráre bolke sáhara dibo, bolke mane ki kúci dibo, ede ottú aró asé mane ki gorér hoilé, ói nizor koume, nizor koumore, nizor koume mane ki duk dile, ferecani dile, bilkúl bordac gorá no za. Hétolla buli aijja bordac gorí no fari, ó Nur Kamal bái, tuñí iín tuló dosó yá bas, tuáñre tuwai diya, héngkere óde añár hañsé diyé, aññí onoráre kúci goráiye, onorá bídiyo soó motto, tóile endilla aró bad baki héndilla hétmazi ók, sétmazi ók, ze honíkkaye ocánti ferecani gorédde dekíle, añár lombor ottú diyé de híbar modde onorá añár loi kontak gorí, tarár rekód laibo, tará héndilla thiañ tulódde, héndilla mane kissú laibo, hín faiyé de dekíle aññí mane ki onorár ham gorí diyum. Tóile báiyain, onorá soó, hétmazi Azumullaye hondilla gorí de asé, mane ki thiañ ókkol tuler. Musora kemor, hon kemor, ziyán ekkán Musora zaha asé, Musora buli hoó, Bangladecór rifuzi kemor modde Musorar kemor hétmazi Azumulla. Toi Azumulla, tuáñre hoiyúm bái, soó tuáñre tuñí nize baze báfi soó bái, añára bicí duk fai ene dec sári ene aiccí de. Tuñí yó héndilla uggúa bútore, emmoto tuáñre honíkka duk dile, tuáñttú hondilla laibo. Ar tuáñttún endilla laibo de hé thaimor modde, e de duniya yíanor modde kiyólla táki faida asé ar? Untú duk fai ene asé, eçé aiccí, eçé yó cánti no fair. Hén tuáñre tuñí nize baze hoibá. Aijja tuñí duk doódde, tuñí duk no foódde, hétolla tuáñttú honó hóbor nai de. Duk fadde bái enne, bordac gorí no fari, añáre information gín diya bái, aññí ekkán request gorí de, endilla zulúm ar no goijjó, gom ói zagói. Tóile cúkuriya, onorá abar hoóidde, bídiyo gán please bec bec gorí share goríba de kiyólla, e Azimulla, e mane ki Musora kemor hétmazi Azimullar hañsé foijjonto foóñsaiben. Are kessú báiyain asé eçé, nam no loi báiyain, tuáñra itará saiyéne gom ói zagói, tinnúa sairgúa manúic, aññí amattú nam hoó fore de dekíle, onorár nam ai zaibói, onorár namor modde aññí izzot goijjí, aññí zeéñtte mane ki manúic uggúare héeñtte mane ki no gorí aññí, luksán no gorí, ekbar duibar somzaiyum, no buzódde dekíle, íba mane ki, endilla gorí zindigi bór ai zaibói diriya. Hotá buijjó né? Please bídiyo wá Azimulla báiyor hañsé foóñsai do, Azimulla báire abar hoóidde, tuñí gom ói zagói, añárar koumore endilla zala fura ar no goríba buli acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.